a king uli ning lasa't kamatayan ning kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, simbut na ing kamatayan at petad na ing keyalang kapanayan, sumangid na niting bie keti king yatu. Kaniting matampang kasalpantayanan, gaganakan mi la at panalangin ding anggang pakamalan ming meangu na bie, lalu na detang e pa miras king kaganapan ning ligaya, at lubus a katahimikan a king uli ring kasalanan da, panyawad mi lang pakalulu. Mananu na sang iting pamagnobena mi, pamanyapat mayap at pamagsakripisyu, matanggap la antimong dalise ain para king pangakabus ding kekeng meangu bie. O Dios ning pakalulu, lingusan mu sana retang kaladuang magdusa, detang e mekasisi inyang mabie la pa karing kakulangan da. Panigapu mi keka, ing tanggapan mu sanang mitmung kapatawaran, at alang anggang kapayapan ipagkalub mu na sa karela, Ginu. At ikayung banal a santos at santas ning banua, ipanalangin yu kami ikeng makipagkalpa keti king yatu. Balu ming malapit ko king Ibpa at atyu na kayu kaya. Kasaupan ipagkalub yu sa karing malukang kaladua, bang kapasnawan kamtan da. Ding pamisamak ding anggang santos, ya sanang maging santungan ning maglayag a iglesia, angga king dasnan mi ing alang anggang karinan ning banua. Kapurian at kaligayan keka, o Ibpa, kambe ning Banal a Espiritu, at kagum na mu naman ning Ginu ming Jesucristong minyubli king bie alang kapupusan, manggaman king alang angga. Amen. Kayaduanan pakalulu karing meangu na bie. Dakal a pang mangailangan karing panalangin tamu't daun kaniting nobena. Iduang tala ring kekatang panalangin king pakalulu ning Ginu karing balang kayaduanan, ngatang manalangin. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang miyembru ning pamilya ming minuna na, ding kamag-anak mi, ding pakamalan mi at meging dake ning bie mi, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang sinaup at pikautangan ming lub a mete na, ding meging talaturu mi at patnube, inspirasyun king bie at lalu na retang migdaun bie para kekami, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang menimuna kekami, detang miyukit king kasalukuyan mi at paintungulan, ding menimuna kekami king Santa Iglesia o king gubyernu, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang kalulung kaladua, detang biktima ning kelang hustisya at karahasan, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing meangu bie uli ning makabang sakit, kapalyarian king aksidente at miyayaliwang kalamidad, lalu na ring meging biktima ning Pinatubo at lahar, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang mete uli ning kasakiman ning tau, detang pete ra mismu ning kalupang tau, detang inabusu rot katawan at droga, ding anak a e man bitasang mibait uli ning abortion, panalangin mi la keka, o Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing mete e man mebalu, ding mewala a panintunan da pa dapot mete na, detang kaladuang luyung-luyung a alang kapaindatunan, detang migpatiwakal, at detang mete a menakit ulaga king bie ra, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meaun a bie. Para karing anggang kalulung kaladua, detang ala nang makaganaka karela at kaniting penandit, king katahimikan panalangin tala ring buri tang ipanalangin. Panalangin mi la keka, O Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meaun a bie. Daun. O Ibpa ming malugud, tanggapan mu sana ring panalangin at daun mi para karing kapatad ming meangu bie. Nasa mu ngan ing miligtas la ring sablang lelangan mu at yagum king kayarian mu. Dapot king pamanabusu king lugud mu at king kasalanan da ring minuna ming kapatad, patawaran mu no sana at yagum king kekang kayarian, king upaya ning banal mung Espiritu. Ikami naman mabie keti king yatu, parati ke sanang darapat mayap, layun panyawad mi lang kabayaran kaniting kekeng sakripisyu't panalangin. Bang kanita ikami mu naman king kekeng kapagnasan, miyabe kami king alang angga mung kayarian banua. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Dinan mu pung kapaynawan alang kapupusan, Ginu. Aslagan mu sa pu king sulu mung alang angga. Manatili la ngan sa pu king katahimikan. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampon Anak, ampon Espiritu Santo. Amen. Pangadyan ta ne pu ing Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Lagyu ning Ibpa, ampong Anak, ampong Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a yabak pu kekongan. Kaniting banal a misa, yabe tala pu king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, antimuring kapasalamatan da Risita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, kambe da pu ding karelang pamilya. Special intentions da Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Maria Norin Mendoza, kambe da pu ring karelang pamilya. Timurin kapasalamatan king aldo dang kebaitan di Maria Therese Dizon at Mary Ann Yumul. Yuli no sana king alang anggang kapaynawan da ring kaladua ra ri Leonor, Noli Senior, Edwin, Clarinda, Alvin, Francisco, Feliciano, Ursula, Emiliano, Raimundo, Luz, Benjamin, Augusto, Jose, Virgilio, Vicente, Jesus, Abelardo, Aurora, Ariel, Patrick, Nicomedes, Perla, Jose, Ines, Diosdado, Nenita, Amelito, Martina, Modesto Jr., Juanita, Segundina, at Javier. Talakad tamu pu para king antipona, para king pamagmula. Ding sablang lelangan mu purian da ka, O Ginu, at ding memalen mu pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian at ing kekang kayupayan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting banal a kapagmasusyan ning banal a misa, para karing kekatang kapatad a meyangu na bie, daraun tamu kaniting misa, lakwas na retang malapit kekatamu, at ding sablang kaladuang dinaun da ding kaparokya tamu keti king Mayap a Pastul kareting ala-alay. Batangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. Kapurian keka, O Dios at Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, alang sikanan para king kayapan a e magmula king kasunduan at alang pangakung manaya king e na inaluk ning lugud mu. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, ban tanggapan mi ya ing tipan mu, at ipagkalub mu sana kekami ing lugud makatupad king kekang kautusan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Iti naman ngeni ing kukutang ku, sikwil ne kaya ning Dios ing sarili nang balen? Agyang makananu, ali ne. Aku mismu metung kung Israelita, metung kung palipi nang Abraham at miyembru ning tribu nang Benjamin. E ne sikwil ning Dios ing keyang balen, ing balen a pinili na ibat pa king kamumulan. Inya nga ku pang kukutang, ngening misakab la ring Judio, mangabaldugan kaya ing melaus na lang miragsa? Ali. Uling ing karelang pamikasala, migdalang kaligtasan karing pagano, ban kanita, dumirial la karela ring Judio. Nung ing pamikasala da ring Judio, migdalang maragul a bendisyun king mabilug a yatu, at ing pangabigu ra migdalang dakal a bendisyun karing pagano. E kasi lalung maragul ing bendisyun a ibunga na nung warit ding sablang Judio magbayu la bie. Kapatad, magkangisipan yu king balu yu na ing sabla. Buri kung abalu ye ngan ing katutuan a makalihim, anti ya keni. Ing kesiasan a lub Israel, e manatili kabang-kaba. Manatili mu anggang potang ing kabilugan a yatung e Judio, akua na nang matanggap king Dios. King makanyan a paralan ya mikabus ing kabilugan a Israel, agpang king sasabian na ning kasulatan. Ing talapagligtas, manibatan ya king Sion. Idayu na ing sablang dewakan karing palipi nang Jacob. Itatag ke karela iting kasunduan, potang ilako ku la ring karelang kasalanan. Meging kasalang na la ning Dios ding Judio, uling tatanggian de ing mayap a balita, at meging kasalang na la alang-alang kekayung e Judio. Dapot bilang balen a pinili na, kaluguran na la pa alang-alang karing karelang pipumpunan, uling e biasang manaliwa isip ing Dios tungkul karing kayang pipilinan at panuanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu e na la painggulutan ding keyang memalen. Ing Ginu e na la painggulutan ding keyang memalen. Mapalad ya ing taung kekang tuturuanan, o Ginu. Ya ing kekang yayanad king kautusan mu. Keya ipagkalub mu ing kapainawan king panaun ning kagutgutan, kabang kukulkulan da ing aun para karing darapat dewakan. Ing Ginu e na la painggulutan ding keyang memalen. Ing Ginu e na la painggulutan ding keyang memalen, ni lakwan ding taung keyang pakamalan. Ing e pamangabiran magbalik karing piyukuman, at ding taung makaturiran karela yang igalang. Ing Ginu e na la painggulutan ding keyang memalen. Nung ing Ginu e na ku mu saupan, malambat na sanang panaun ing miras ku king tahimik a kutkutan. Neng kakung sasabian, mitatalusad ku, ing lugud mung alang kupas, o Ginu, agad-agad na kung sepu. Ing Ginu e na la painggulutan ding keyang memalen. Talakad ta pu bang parangalan ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Nuan ka, o Ibpa, Ginu ning banua at yatu. Pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pepakilala karing mangabiasa at matalino. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Misan a aldo na ning Sabat, mekumbira yang makipangan i Jesus king bale na ning metung karing pamuntuk da ring Pariseo, at pegumasdan deng miyamasamas ding tau. Apagumasdan nang Jesus nung makananu lang mamili karing luklukan pandangal ding mapilan a mekumbira. Selita ne karela ngan iting talimhaga, ngana, nung kumbira na ka ning ninuman king metung a kasalan, e me pipilinan ing luklukan pandangal. Magkang ating mekumbirang mas marangal keka, at lapitan na ka ning mengumbira kekayung adua at sabian na keka, pabustan mung lukluk king luklukan mu ing taung iti. Mipakarine ka kanita, at king pekamarayung luklukan, karin ka lukluk. Ing masanting mung daptan neng mekumbira ka, ya ing lukluk ka king pekamarayung luklukan. Lapitan na ka kanita ning mengumbira at sabian na keka, "Kakaluguran, keni ka king kabisera." Mirangal ka kanita arapan da ring aliwang bisita. Uling ing ninumang mitatas, mibaba ya. At ing ninumang magpakumbaba, mitas ya. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu, Among. Masaya ne naman ing paring mataba kasi ing kekatamung tema ngeni, tungkul ne naman keng pamamangan ne pu. Potang mekumbira ka kanu king metung kasalan, miyayaliwa la reng luklukan, siyempre, atin nang makalapit. Munang dili, "Uy, atsu keni." Aku na linawe ra. Pangandi taya pu, yabe taya king panalangin ing kapatad tang meyangu na bie, makadaun mu naman kaniting misa. O, keni na ko kanyan. Na ko rin tana kasi. Potang mekumbira ka keng metung a kasalan, itang, siyempre, miyaliwa la reng luklukan, atin na pung makalapit, atin na pung makarayu, ne pu. Pero keraklan, potang mung ikami, mekumbira kami, agad-agad, "Among, keni ka. Among, keni kang, keng nakalukluk keng, nanu ini, keng buffet table," ngana. E ku masyadung kapat itang aku lulukluk keng buffet table. Bakit? Kasi, bala na mung kukua, lalawen ya naman itang kanaku. Bakit? Bala ra rugu, buffet table ya naman, at king karakal a laman, ne pu, mangayatu-yatu ka. Pero migit kanita, talagang e ku makaing komportable potang atsu ku karin. Nukarin ku pu lulukluk, nung kabasa ke pa ing mengumbira kanaku, buri ku pu lukluk ku keta king kusina. Ana kanyaman keta king kusina, ne pu. Bakit manyaman keta king kusina? Ay, keta buffet table, bandiadu lang kayabe mu. Keta king kusina, planggana la ring kayabe mu, karakal da. Mas manyaman pu, aliwa mu yan, potang atsu ka keng kusina, kumpletu. Bisa kang maniltilan toyo, atsu ya keta. Pates, atsu ya keta. Ultimu kalamansi, atsu ya naman keng kusina. Manyaman mamangan keng kusina, ketang makarayu, malyari ka pang manggamat, ne pu. Malyari me pangitas itang kekang bitis kabang mamangan ka. Unay ngana pin, maralas kumbiran da ka pa mu rin, "Ah, mot, ken ka, keta ka rugu, manyaman." Pero masakit ya, pinatay nga man wa ning Apung Ginu. Potang atin datang mas marangal kesa keka. Dintang ya alimbawa i Monsignor, mas marangal ya keka. Dintang ya i Apung Dong, ay, loko Diyos ku rugu, aku mismu, ibie ku ning kanakung luklukan kaya. Dintang ya alimbawa i Kardinal, aro Diyos ku, lakwas ne pu, ne pu. O yan ing kekatamung kikilalanan kening ebanghelyo ngeni. Wa pin naman, nung makwa ka luklukan ketang marangal dili, kapatad, atin nang makalukluk keta, atin nang makalukluk keta, atin nang makalukluk keta, alangan namang guluan do ngan den, para munta ka ketang kadwa, itang kadwa munta ya king katlu, itang katlu munta ya king kapat, kaguluan. Nya nang malyari, ikang milako luklukan, pantun da ka luklukan. Krin! Kapalukluk, karayu, ne pu. And whether we like it or not, ating mas marangal kesa kekatamu. Ating migit kesa kekatamu. Atin pung mas makatas kesa kekatamu. Anya pin, masanting ing turu ning Ginu ngana sinabi, pilinan mu ne pin man itang pekamarayung luklukan. Bang kanita, nung sakali mangapansinan na ka ning magtau, akit na atsu ka ken, ya mismu ing mamie lugal keka. Anti nang sasabian ning Apung Ginu, aliwa itamung magdikta keng posisyun king bie. Paburen tamung ding aliwa. Paburen tamung ya mismu ing Apung Ginu, yang mamie lugar kekatamu karing miyayaliwang okasyon ning bie. Ini pu ing kekatamung kikilalanan, anya pin agyang naman keng natural science, ngana kening ebanghelyu, ninumang mitatas king sarili na, mibaba ya. At nung ninumang migbaba, mitas ya. Kaluguran kung kapatad, gravity, nga tamu. Anything that comes up must come down. Manyaman ya pu ita e, kasi nung papanik na kang papanik, papanik na kang papanik, Ginu ku, kuntoru mitatas ka't matas kang matas, mas maragul pu kanu ing lagapak. Mas maragul ya ing kabagsakan mu. Kaluguran kung kapatad, bulit ku, nganang sinabi ning Ginu, e ka mamiling luklukan, kasi aliwa ika ing maglugal king sarili mu, nune ing Apung Ginu. Agyang naman king katataulian e wari, yang maglugar kekatamu, nukarin tamu, ketang malapit kaya, o itamu mismu pinili tamu itang makarayu kaya, ne pu. Anya pin ining panalangin tamu kaniting misa para karing maldang kaladua, deta sanang e pa makalugal malapit keng Apung Ginu, sana king keyang pakalulu, king keyang kapatawaran, milapit na la, ilugal na la malapit kaya king keyang kayarian. O yan ing panalangin tamu para karing maldang kaladua king ala-alay. Amen. Ginung Jesus, tiru mu kekami, king ing ninumang magmatas, mibaba ya, at ing ninumang magpakumbaba, mitas ya. Pakiramdaman mu sa reng panalangin ning kapamisanan a makatipun keti king Banal a Espiritu. Ngatamu ngan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, kapilan man sana, e ra pagtaksilan ing tiwala a binili na karela ning Dios at ning kekatang balayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang bihag a makakulung karing makataung sukulan, matulid man o ali, gamitan da sa ing karelang oras bang misip, mamasa, magaral at manalangin, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatamu, busal ning kalungkutan at kapagsubukan king bie, ibili ta sana ing kekatang kapanayan king alang anggang kayablasan a manaya kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Yabe taya pu king panalangin kaniting misa, ing kaladua ning kapatad tamu i Edgardo Tolentino, iuli ne sana king kayarian nang maligaya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios, a mayupayang tutu, tinubud me ing kekang Anak ban maging kalupa mi, puwera mu king pamikasala. Bustan mung atukyan mi ing keyang mabie alimbawa at ing dibinu nang turu a kalamnan ning ebanghelyu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape, yampang mi keka, tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para keka magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilanman. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para keka magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios ning upaya at sikanan, tanggapan mu rening ain a yayampang mi, at bustan mung ing kasuyuan mi pagdala na kang ligaya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Keya binayu mu ing sablang bage, at dininan mu ke ngang dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas na ing keyang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan at meging pagmulan ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Inya kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamailasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, at ning kekaming Arsobispo Florentino Pasiano, ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, lalu na i Edgardo, at ding sablang meyangu na bie. Ngeni pu king mitmung katahimikan, kekatamu lang ganakan at ipanalangin ding sablang meyangu na bie, lakwas na retang malapit kekatamu, at ding sablang kaladua dinaun da ring kaparokya tamu king mayap a pastul kareting ala-alay. O Ginu, aduan mi pu ing tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagas me ing amanu mu, kumayap na. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana, angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Antipona para king pamakinabang. Kaluguran na katamung Kristo at dinau ne ing bie na para kekatamu bilang masamyung ain king Dios. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Panalangin kang San Jose. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mekatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tarian mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, idala mu sana king keyang kaganapan karing pusu mi ing pamakinabang a pirakayan mi kaniting sakramento. Mananu na sanang ing kekaming pamagmasusi mamungang dakal karing bie mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting banal a misa, ban ipanalangin ding kaluguran tamung meyangu na bie, at ding sablang kaladuang daraun na ding kaparokya tamu keti king mayap a pastul. Kareting ala-alay, dinalakit na la ibat king bie keti sulip papunta king pamakiagum karing lupun da ring banal. Tairan no sana ning Ginung mayap a pastul king bayu at alang anggang bie. Kapamilatan na niting debosyun, luminis no sana at mayos la karing karelang kamalian. Manalangin tamu ban ing mayupayang Dios tanggapan na la king maligaya nang kayarian, kambe ring sablang banal ning banua. Karing balang panalangin ing pakibat yu, ipanalangin yu la. Panalangin yu la. Banal a Maria, Indu ning Dios. Panalangin yu la. San Miguel. Panalangin yu la. Banal a Angeles ning Dios. Panalangin yu la. San Juan Talapaminyag. Panalangin yu la. San Jose. Panalangin yu la. San Pedro at San Pablo. Ipanalangin yu la. San Andres. Panalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin yu la. Santa Ana. Ipanalangin yu la. Santa Gertrudes. Ipanalangin yu la. San Nicolas ning Tolentino. Ipanalangin yu la. San Lorenzo. Ipanalangin yu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin yu la. San Fernando. Ipanalangin yu la. Beato Pedro Zuniga. Ipanalangin yu la. Ikayung sablang banal a babai at lalaki. Ipanalangin yu la. Ing pung pakibat yu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, patawaran mu la ring kamalian da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tandanan mu ing mayap a depatan da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tanggapan mu la king bie alang angga. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, pamatulan mu la ring magpaldas. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, karing kekeng miangu bie, kapayapan keka sang ibie, a kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. A kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela kapayapan kekeng aduan. Ginu, para karela kapayapan kekeng aduan. Ipagkalub mu ing alang anggang kapaynawan karela, O Ginu. Ing alang anggang sala sunlag sa karela. Mipaynawa no sana king kapayapan. Amen. Ding kaladua a daraun tamu kaniting ala-alay at ding sablang kaladua, muli no sana king kayarian ning Ibpang maligaya. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne. ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu ngan.